Ô lecteur, ces rimes qui, pour la plupart, avaient brillé dans mon esprit avant celles des occidentales, étaient comme dorées en effet par ces rayons de soleil couchant qui ont parfois la splendeur joyeuse d'une aurore. Au moment où je chantais ainsi, nous n'avions pas encore au flanc la blessure qui toujours s'irrite et saigne. Déjà enfuie loin de moi, la jeunesse me laissait voir encore son lumineux sourire et le bout rose de la draperie qui traîne derrière elle. Et si ma pensée était troublée obscurément par les affres de ce qui devait venir, je me rassurais, comme tous l'ont fait, en songeant ce qu'il y a de vivace dans le miraculeux génie de la France. Parmi les feuillets épars de ce recueil, je relis, hélas, dans le poème intitulé « La lyre dans les bois », une strophe où je parlais de la victoire avec un dédain qui aujourd'hui m'arrache des larmes. Nous étions bien heureux alors, ou bien dégoûtés, et le temps devait venir si vite, où cette victoire, méprisée naguère, nous l'appellerions avec des cris désespérés. Mais c'est la loi fatale et sans exception, l'avenir qui, lorsqu'il était éloigné encore, nous apparaissait visible dans la clarté. Ce voile disparaît à nos yeux quand il s'approche et quand il va devenir le présent. En composant ces petits poèmes, embellis souvent par une allégresse triomphale, je ne me doutais plus que les jours accouraient où j'aurais l'épouvantable occasion d'écrire les idylles prussiennes. Théodore de Banville, Paris, le 5 mai 1875. L'aube romantique à Charles Asselineau, 1830, aurore qui m'éblouit encore, promesse du destin, riant matin. Aube où le soleil plonge, quelquefois un beau songe me rend l'éclat vermeil de ton réveil. Jetant ta pourpre rose en notre ciel morose, tu parais et la nuit soudain s'enfuit. La nymphe poésie, aux cheveux d'ambroisie, avec son art subtil, revient d'exil. L'ode chante, le drame ourdit sa riche trame, l'harmonieux sonnet déjà renaît. Ici rugit Shakespeare, la Pétrarque soupire, Horace bon garçon, dit sa chanson. Et Ronsard son poème, et l'on retrouve même l'art farouche et naïf du vieux baïf. Tout joyeux, du Cossite, Rabelais ressuscite pour donner au roman un talisman. Et l'amoureuse fièvre qui rougit notre lèvre défend même au journal d'être banal. La grande architecture, prière sainte et pure, de l'art matériel, regarde au ciel. La sculpture modèle, dessin au cœur fidèle, pareil aux lys vêtus de leur vertu. Et la musique emporte notre âme par la porte des chants délicieux au fond des cieux. Ô grand combat sublime du luth et de la rime, renouveau triomphal de l'idéal. Hugo, sombre, dédie sa morne tragédie au grand cœur désolé, aux exilés, à la souffrance, au rêve. Il embrasse, il relève, et Marion, hélas, et toi, Ruy Blas. Et déjà, comme exemple, David qui le contemple, met sur son front guerrier le noir laurier. George Sand dans son âme porte un éclair de flamme. Musset, poussigne errant, chante en pleurant. Balzac, superbe, mène la comédie humaine et nous fait voir à nu
l'homme ingénu. Pour le luth Sainte-Beuve trouve une corde neuve, par violence en grondant, liant en bordant. La plainte de Valmore pleure et s'exhale encore, en sanglots plus amers que ceux des mers. Et sur un mont sauvage, l'art jaloux donne aux sages Théophile Gautier, le monde entier. En ces beaux jours de jeûne, car appelé d'amour jeune, qu'un vieux Rothschild pensif n'adore massif. De sa voix attendrie, Gérard dit la féerie et le songe riant de l'Orient. Les Deschamps, voix jumelles, chantent, l'un a des ailes, l'autre parle l'écho de Roméo. Frédéric ploie et mène, en tirant Melpomène, et la grande Dorval, la peau rivale. Berlioz, qui nous étonne, avec l'orage tonne, et parle dans l'éclair à Meyerbeer. Préau, d'un doigt fantasque, fait trembler sur un masque l'immortelle pâleur de la douleur, tandis qu'à chaque livre joue à nous d'amour ivre, près d'un rêve nouveau de son cerveau. Pour Boulanger qu'il aime, facile et venant même, baiser au front Nanteuil dans son fauteuil. La peinture en extase donne la chrysoprase et le rubis des rois à Delacroix. Daumier trouve l'étrange crayon de Michel-Ange, noble vol impuni, et Gavarni court sans qu'on le dépasse vers l'amoureuse grâce qu'a l'esprit Maria de Veria. Mais hélas, on m'emporte, le songe, elle est bien morte, l'époque où nous voyons tant de rayons. Où sont-ils, les poètes, qui nous faisaient des fêtes, ces vaillants, ces grands cœurs, tous ces vainqueurs, ces soldats, ces apôtres, les uns sont morts, les autres, du repos envieux, sont déjà vieux. Leur histoire si grande n'est plus qu'une légende, qu'autour du foyer noir, on dit le soir. Et ce collier illustre, qu'à présent touche un rustre, sème ses grains épars de toutes parts. Hamlet qu'on abandonne, et seul et sans couronne, même dans Elseneur, adieu l'honneur. De l'âge romantique, mais de la chaîne antique, gardons-nous chaque anneau à Solino. Comme le vieil Homère, savamment énumère les princes, les vassaux et leurs vaisseaux. Redis-nous cette guerre, les livres faits naguère, selon le rituel de renduel. Fallait voir à la file, jusqu'au bibliophile, montrant page et bourrelle, jusqu'à Borel. Car tu sais leur histoire, si bien que ta mémoire n'a pas même failli pour la saillie. Donc, toi que je compare au héros qui répare le beau renom des vers par l'univers, dis-nous 1830, époque fulgurante, ses luttes, ses ardeurs et les splendeurs de cet apocalypse que maintenant éclipse le puissant Corisa de Teresa. Car il est beau de dire, à notre âge en délire, courbé sur des écus, gloire aux vaincus. Envahi par le lierre, le château pierre à pierre tombe et s'écroule, mais rien n'a jamais dompté le fanatisme du bon vieux romantisme de ce titan du Rhin au cœur d'airain. La lyre dans les bois, petit prologue pour une symphonie comique. Le musicien, fils des dieux, est maître absolu de notre âme, et dans l'infini radieux, il l'emporte en son vol de flamme. Il est le maître, il est le roi, sans fusil ni canon de cuivre, sans bataille pâle d'effroi. Dès qu'il ordonne, il faut le suivre. Donc, il le veut. Partons, fuyons, quittons pour ces apothéoses, cette fête où dans les rayons resplendissent les lèvres roses.
Cette fête aux aspects charmants, où parmi les flammes fleuries, brillent les éblouissements des femmes et des pierreries. Et il va, le chanteur inspiré, suivons-le d'un vol énergique, au loin, sous le ciel azuré, dans la grande forêt magique. Au bois où se mêle encore, sous les ombres silencieuses, le divin rire aux notes d'or et les larmes délicieuses. Où du sein des antres profonds, les oiseaux donnent la réplique à des virtuoses bouffons, jouant un air mélancolique. Là, comme un seigneur espagnol, tandis que Vénus étincelle, le mélodieux rossignol se plaint d'amour à la crécelle. Puis, dans un triste adagio, la trompette gémit et pleure sur notre époque d'agio, que jamais un rêve n'effleure. Caille, coucou, dans le verger, tous ses vertus et bat des ailes, et celle qui d'un pied léger bondit sur les herbes nouvelles. La danse, folle du tambour, brisant le lien qui la sangle, bondit haletante d'amour et s'envole avec le triangle. Voix, parlez au rameau flottant, musique enchante la ravine. Tenez, mesdames, de tout temps, ce fut de même, j'imagine. Sur l'herbe et dans les noirs ravins, et parmi la feuille obscure, un échange de chants divins entre la lyre et la nature. Au temps où les bêtes pleuraient, dans la sainte nature fée, les lions soumis adoraient un chanteur qu'on nommait Orphée. Car, dans mon rêve, je le vois, éveillant les antres sonores. Il avait dans sa grande voix l'éblouissement des aurores. La profondeur des cieux, le son qui monte des sphères sacrées, l'horreur des bois et le frisson des étoiles énamourées. À l'opéra, l'on eût sifflé, mais les panthères et la lys, n'ayant pas sur elles de clé, n'y cherchaient pas tant de malice. Et les tigres dans les déserts dédaignaient la façon banale de bâiller à tous les beaux airs, n'ayant pas de loge infernale. Dans l'ombre des rochers épars, ou groupés sous un noir malaise, les onces et les léopards tout bonnement se pâmaient d'aise. En ces temps naïfs, aucun d'eux n'avait peur de paraître bête, et de leur bon mufle hideux, ils léchaient les pieds du poète. S'envoler comme Ariel, quitter la terre avec délire, prêter l'oreille aux voix du ciel et ne pas dédaigner la lyre. Pauvres gens qui nous enivrons d'entendre une horrible victoire, mugir avec les noirs clairons, ce serait notre seule gloire. Dans ce cas-là, si nous voulions, nous aurions peut-être, je pense, autant d'esprit que les lions. Ce serait notre récompense. Rappelez-vous ce mot vanté de Shakespeare qui divinise le doux clair de lune enchanté. C'est dans Le Marchand de Venise. Lorenzo, qui sur tous les tons peignait son amour jeune et folle, dit à sa maîtresse: écoutons la musique aux saintes paroles. Et voici que les deux amants écoutent dans la nuit sans voile les purs concerts des instruments se mêler au chant des étoiles. Oh, puisque le musicien, nous emportant dans l'harmonie, nous prend, libre de tout lien, sur les ailes de son génie, puisque, nous enivrant d'accord, nous pouvons avec un sourire entendre la harpe et les chœurs, comme les amants de Shakespeare,
Faisons comme eux, envolons-nous au-delà du monde physique. Et comme dit en mots si doux le maître, écoutons la musique. Une fête chez Gautier. Hier, de remède à nos mots, Thalie, ivre et fuyant la prose, chez le poète des émaux, avait planté sa tante rose. Le caprice qu'il a chanté riait, s'il faut léger costume, coiffé du tricorne enchanté, et caressait Pierrot posthume. Rayé en façon de satin, une salle en toile, folâtre, comme un habit de mazétain, enfermait le petit théâtre. D'ailleurs, un luxe oriental, pour la muse qu'on divinise, mirait un lustre de cristal dans un beau miroir de Venise. S'il faut vous dire quel témoin encombrait ce frêle édifice, l'assemblée était certes moins nombreuse qu'au feu d'artifice. Élégante comme il convient pour écouter la poésie, quand ce bel ange nous revient, elle était illustre et choisie. Tant de beaux yeux, couleur des soirs, ou de l'or pur ou des pervenches, faisaient passer les habits noirs, masqués par des épaules blanches. La littérature y comptait, l'ancienne aussi bien que la neuve, si bien que Dumas fils était assis auprès de Sainte-Beuve. En dépit d'un siècle traînard, on avait omis la musique, par la raison que c'est un art trop matériel et physique. Devant l'or sacré d'Apollon, que devient cette pâle étoile, dont ce fut son nul violon que l'on vit se lever la toile. Les décors malins et vermeils étaient de Pugy et de Chavannes. Pour en rencontrer de pareils, on irait bien plus loin que Vannes. La fantaisie et la raison s'y battaient de façon hautaine, et j'admirais que la maison fût moins grande que la fontaine. J'aime ce mur d'un si haut goût, où ce grand pot de fleurs flamboie, mais ce que je préfère à tout, et ce qui m'a comblé de joie, c'est l'enseigne du rôtisseur, qui ne mérite aucun reproche, un Saint-Laurent plein de douceur, achevant de cuire à la broche. Pour les pièces, on les connaît. C'est la muse, part en la farce, de son perle où le journet couronne sur sa tête éparse. C'est la débauche du rimeur, qui, le front caressé d'un lierre, avec la nymphe en belle humeur, s'enivre du vin de Molière. Jamais chasseur en ses liens n'a mieux pris la rime galante, mais parlons des comédiens, ma foi, la troupe est excellente. Malgré le chacun son métier, la critique ici ne peut mordre, puisque Théophile Gautier est un acteur de premier ordre. Quoi, direz-vous? Oui, c'est ainsi. On a beau porter une lyre, il paraît que l'on peut aussi, faisant des vers, savoir les dire. Comme il a bien peur des filous, oh, la réplique alerte et vive, les bons airs de tuteur jaloux, la bonne bêtise naïve. Les directeurs, allez-y voir, n'ont rien qui vaille
dans leur bouche, ce fier géronte en pourpoint noir, en bonnet rouge, en manche rouge. Quant à Pierrot, blanc comme un lys et sérieux comme un augure, il empruntait de Gauthier fils une très aimable figure. Mais vous, Colombine, Arlequin, Inès, Marinette, Valère, taille fine, frais casaquin, amour, esprit, gaieté, colère. Que dire de vos imitants, de la fleur sur vos fronts écloses, de vos petits pieds enfantins, de vos chastes lèvres de rose. Ô jeunesse, ô pourpre de sang, jamais ni béjart ni de bris, avec un front suave et blanc, n'eurent la bouche plus fleurie. Pour finir, louer Rodolfo n'est pas une chose commode, et j'aurais besoin que Sappho me prêtât son grand rythme d'ode. Il est flûté comme un hautbois, brillant comme une faux dans l'herbe, et son geste a l'air d'être en bois. Il est terrible, il est superbe. Je le vois, hélas, j'aurais dû, moi qui veux la blancheur au merle, à travers ce compte rendu, semer les rubis et les perles. Qu'il est pâle, mon feuilleton, pour cette fête sans seconde, mais je suis comme fut, dit-on, la plus belle fille du monde. Conseil à un écolier. Charles Quint, dans un fier poème, louait comme excellent collier les deux bras de celle qu'on aime. Il avait raison, écolier. Puisqu'avril a chassé les neiges, parlons d'amour, tandis qu'au bal, ce printemps mène ses cortèges, car rien n'est plus original. Au Luxembourg, qu'ils réjouissent, les oiselets pour matelas, prennent les arbres qui fleurissent, les marronniers et les lilas. Et nos âmes se sont ouvertes à leur brille, voyez-les, au beau milieu des feuilles vertes, les jolis tierces violets. Heureux celui qui, sans paresse, l'œil clair et les cheveux flottants, dit ces mots si doux, ma maîtresse, avec des lèvres de 20 ans. Ces jours-ci, je suis à 100 lieues de prétendre qu'il fait trop chaud, comme un saint ferme aux veines bleues sort galamment de son cachot. Et, quoique rabâche la prose, on s'ajuste ses vérités, ces lys blancs, ce bouton de rose, sont l'éternelle vérité. Écolier, si je te devine, si cet avril rit dans ton sang, admire une jambe divine quand s'écarte le peignoir blanc. Dis-le en l'air à l'académie, où sommeille un art ingénu, demeure aux genoux de Tammy et baise longtemps son pied nu. Bois aussi le vin féerique, Ronsard, le grand aïeul divin, s'écria d'un beau ton lyrique en ses roses versant ce vin. Quand le ciel, de façon narquoise, pour réchauffer l'homme transi, brillait en habit de turquoise, comme il a fait tous ces jours-ci, le rimeur, oubliant Pergame, buvait le meilleur du cellier. En rimant des vers pour sa dame, il avait raison, écolier. Pas de feuilleton, à Île-de-France-Rousset. Mon cher directeur, je modère les élans de ma verve. Ici, mon feuilleton hebdomadaire fait relâche cette fois-ci. Le cher caprice étant mon hôte, si je me dorlote en fumant, les pieds sur mes chenets, la faute en est odieux. Voici comment. Toujours le directeur ordonne, poliment de me convier à toutes les fêtes qu'il donne, mais du 1er au 9 janvier. À Paris, ville des Lumières,
où je crée celui même fin, nous avons vécu sans première représentation, enfin. Moi qui griffonne avec bravoure et qui n'ai jamais déserté, voici qu'une fois je savoure les douceurs de la liberté. Je vis, je pense, je m'amuse, rime d'or avec ton fuseau. Je fais ce que je veux, m'amuse, puis ouvrir ses ailes d'oiseau. Mais je l'embrasse, et pour renaître, avec elle au sacré vallon, je m'envole par la fenêtre, au charmant sabbat d'Apollon, où le dieu fauve qui viole tous les vieux préceptes connus, joue en riant de la viole parmi les vierges aux bras nus. Et je ne vois plus de première représentation avec les bouquets de roses trémières qui montent sur le temple grec, avec les acteurs dont le crime est de mêler, pitres fervents, des couplets dépourvus de rimes et des accords de chiens savants. Je ne vois plus ces avant-scènes qui ne s'obtiennent qu'à grands frais, où s'étalent des femmes saines en petits cheveux beurre frais. Maïs, jonquille, jaune soufre, ou bien rose comme les soirs du mois de juin, mon cœur en souffre qu'on me ramène aux cheveux noirs. Je ne vois plus les troupes chères, des gandins aux gilets ouverts, ainsi que des portes cochères, gens si pâles qu'ils en sont verts, et qui, dans leurs cheveux, qu'admirent les demoiselles sans souci, avec art sur leur front se tirent une heure entre les sourcils. Je ne vois plus, narguant la plèbe, corselets ornés sur les flancs, leurs habits noirs comme les rêbes, où fleurissent des lilas blancs. Ni cette loge où dans sa grâce triomphe Blanche d'Antigny, rose et lys vivant et plus grasse qu'un perdreau truffé par manie. Errant au gré de ma folie, au pain d'où toujours ruissela notre amoureuse Castalie, je ne vois rien de tout cela. Et sur la pelouse enchantée, je vais dans le zéphyr ami, aussi libre qu'un Prométhée dont le vautour s'est endormi. À mes pieds que Phébos délie, cherchant mes fers, galériens, de la vendangeuse Thalie, au bonheur, je n'y sens plus rien. Car depuis 8 jours les théâtres, certes, jamais vous ne l'auriez pu croire, ont des succès folâtres, en rabâchant sur leurs lauriers. Moi donc, oiseau du ciel antique, pâle cygne du lac profond, couvert d'une peau de critique, je puis ignorer ce qu'ils font. J'ai le droit de voir tout en rose. Oh, mes épithètes, dormez. Et sur mon magasin de prose, j'écris. Les bureaux sont fermés. Que Macaire, orné d'un emplâtre, fasse traîner sur son talon la rouge pourpre, oh Cléopâtre, dont il a fait un pantalon. Que de Véria pour les merles qui voudraient être ses amants, étale des mètres de perles et des boisseaux de diamants. Qu'elle montre, svelte et farouche, un mollet dont Paris est fou, et que les perles de sa bouche nuisent à celles de son cou. Que, séduisant jusqu'au titane, après sa moustache capoule, traîne encore plus de sultane qu'un pacha n'en garde à Stamboul. Que ce monde-là vole aux rampes, afin de ravir les humains, devant les flammes de la rampe, tant pis, je m'en lave les mains. Seigneur, je me soucie, en somme, d'Hermione et de Camargo, ainsi qu'un poisson d'une pomme, comme l'a dit Victor Hugo.
décor où l'air joue et qu'à n'a pas brossé Cambon. Je me promène, je l'avoue, certes, ma franchise a du bon. Mais j'en prévois les conséquences. Donc vous voulez, mon cher Rousset, savoir où je prends mes vacances? Eh bien, je vais vous dire où c'est. Dans les bois où glapilienne, je suis libre de tout lien. La divine Thessalienne, la grande chasseresse, ou bien Ariel me prend dans la nuit et permet que je me rende. L'île sur son épaule nue, il vient caresser Miranda. Ou, dans un jardin que dévaste, le lierre avec sa frondaison, je courtise, rival d'Éraste, Ascagne habillé en garçon. Ou bien car, pour mon esprit, toutes les chimères ont des appâts, et je connais toutes les routes des pays qui n'existent pas. Mes chagrins anciens faisant trêve, joyeux des temps plaisants d'été, aux côtés d'errants Mia, je rêve le songe de nuit d'été. Où, pendant de longues journées, j'entends Roland sonner du corps, dans les gorges des Pyrénées, que le sang baigne, ou bien encore. Dans les Ardennes ou dans l'Inde, caché par quelques verts rideaux, je fais des vers à Rosalinde, comme si j'étais Orlando. Et je la chéris, inhumaine, en dépit du, qu'en dira-t-on? Voilà pourquoi cette semaine, vous n'aurez pas de feuilleton. Pourtant, vous voudrez bien me rendre toute ma chaîne au grand complet, et je demande à la reprendre samedi prochain, s'il vous plaît. Car un vieux journaliste, en somme, ne sait pas dire. Ils sont trop verts. Et soit que, d'ailleurs, on le nomme romancier ou faiseur de vers. Ce qu'il aime, c'est la patrie. C'est le parfum, jamais banal, que notre encre d'imprimerie et l'atmosphère du journal. Au pays latin, aux terres aventureuses, où vit la fête heureuse du beau rire argentin, pays latin. Dans Paris qui se blase, seul, pays de l'extase, tu gardes ta saveur pour le rêveur. Tu n'as pas, dans un antre, des boursiers au gros ventre, courtisans des laïs, jaune maïs. Tu n'as pas, faisant halte, sur le bord de l'asphalte, des troupeaux de frinés enfarinés. Tu n'as pas, comme Agnières, des lions sans crinière, buvant à ciel ouvert, le poison vert. Mais tu vis, mais tu penses, tu songes, tu dépenses tes jours dans un charmant enchantement. Tu dis qu'en tes demeures, le jour n'a pas trop d'heures pour la pensée et pour l'immense amour. Loin du gouffre vorace, tu chéris comme Horace la flamme du vin vieux et des beaux yeux. Toutes les belles choses, les poèmes, les roses, charment ton peuple et prient tes grands esprits. Et jamais il ne cesse d'adorer la déesse, liberté, dont l'œil fier lance un éclair. Aime, travaille, auteur, jeune, fidèle, austère, l'avenir, ce témoin, n'est pas si loin. Terre aux ardentes sèves, tu feras de tes rêves, pour les déshérités, des vérités. Mais jusque-là conserve tes beaux espoirs, ta verve et ta soif d'infini, au coin béni. Nul mieux que toi n'aspire le radieux sourire et le regard vermeil du grand soleil. Ton parc entouré d'ombre, c'est ce Luxembourg sombre, plein d'oiseaux querelleurs et plein de fleurs. Tes poètes, divine race, qui te devine et qui lit dans ton cœur, tendre et moqueur. C'est Hugo solitaire dont la plainte fait taire les sanglots arrogants des ouragans. C'est le comte de Lille qui se souvient de l'île où fut nourri de miel un roi du ciel.
ces barbiers dont l'iambe en l'air éclate et flambe, ces musets isolés et désolés, ces Charles Baudelaire, dédaigneux du salaire que le sombre oiseleur prit en sa fleur, mais dont enfin la gloire, ouvrant sa tombe noire, après un long affront, baise le front. Des femmes, douces fées, de leurs cheveux coiffés, sans joyaux ni satin, pays latin, et riant, cœur folâtre, du troupeau qui se plâtre et se met du blanc gras pour des ingrats, montrent dans leur délire les blanches dents du rire et les laissés éclatants de leurs 20 ans. Rient dans la triste ville, cher et suprême asile des fécondes leçons, ni de chansons. Toi seul, avril en fête, héros, lutteur, poète, en ce temps envieux, tu n'es pas vieux. En vain des sots, qu'importe, disent la France est morte pour le divin combat. Non, son cœur bat. Tandis que ces eunuques, en leur fureur caduque, voudraient murer le beau sous un tombeau. Garde tes saintes fièvres au cœur et sur tes lèvres ces mots: justice, jour, progrès, amour. Maria Garcia. Ses yeux charmants sont clos dans un calme sommeil. Naguère, hélas, rien au gai zéphyr qui touche une tresse effrémie sur le bord de la couche. Ses dents de lys avaient comme un reflet vermeil. Lorsque le ver ailé, gracieux et pareil, quelques chants d'oiseaux murmuraient sur sa bouche, sa lèvre rougissait, délicate et farouche, comme un beau fruit sanglant baisé par le soleil. Oh, son col héroïque à la ligne si pure, oh, comme ses sourcils fiers et sa chevelure débordante allait bien dans sa chaude pâleur. Elle brillait ainsi, folle, timide, heureuse, et dans ses yeux charmés par l'espérance en fleurs, comme en un lac dormant flottait l'ombre amoureuse. Promenade galante à Edmond-Morin, dans le parc au noble dessin, où s'égarent les cydalises, parmi les fontaines surprises, dans le marbre du clair bassin. Iris, que suit un jeune essaim, Phyllis, aiglée, nymphe et prise, avec leurs plumes indécises, en manteau court, montrant leur sein. Lycaste, myrtille et sylvandre vont, parmi la verdure tendre, vers les grands feuillages dormants. Ils errent dans le matin blême, tous vêtus de satin charmant et tristes comme l'amour même. À Gérard Piaget. Ô Gérard, si mes vers sont dignes d'être lus par la postérité curieuse et ravie, ton nom resplendira parmi ceux qu'on envie.
toujours plus jeune après les âges révolus. Grâce à toi seul, je vois les arbres chevelus, et les cieux, et les biens auxquels Dieu nous convie. Sais-tu combien de fois tu m'as rendu la vie? Moi, sans être oublieux, je ne m'en souviens plus. Mais elle te bénit, celle qui est la première, a jeté dans mon âme une pure lumière et qui fait un bonheur de mon adversité. Quand elle voit, charmant dans sa métamorphose, et par tes soins heureux, vivant, ressuscité, notre Georges riant est beau comme une rose. Albert Glatigny, pauvre comédien, pourvu que tu la veuilles, autour de Rosalinde errant avec douceur, un peuple enchanté, loin du pâle régisseur, t'apparaît sous les verts abris où tu l'accueilles. L'aube rose a pleuré sur les fleurs que tu cueilles. Fou de satin vêtu, Cydalise est ta sœur, et, toujours sous la nuit errant comme un chasseur, tu portes sur ton front doré l'ombre des feuilles. Le ruisseau qui te parle en un beau rythme ancien, lorsque tu passes, dit « c'est un musicien », et, comme au rossignol, t'adresse des murmures. Et, livrant au vent, près de la source où tu bois, sa joue en fleurs, que souille encore le son des murs, la nymphe Thalia te parle dans les bois. À Claudius Popelin. Oui, Claudius, parmi nos foules soucieuses, ta muse, autrefois chère à des âges meilleurs, évoque doublement le souvenir des fleurs qui chantent pour nos yeux, notes silencieuses. Car il sait emplir d'âmes délicieuses les rythmes caressants, divins comme nos pleurs, et, dans le riche émail, donner à ses couleurs le resplendissement des pierres précieuses. Je l'aime, cette nymphe à la charmante voix, qui sème l'écarlate et l'azur sous ses doigts. Et, puisque tu le veux, ouvrier qu'elle adore, sur son front, dont l'éclat royal s'est marié, des lys de neige avec des flamboiements d'aurore, j'attacherai moi-même un rameau de laurier. Alphonse Lemaire. Il est bon d'honorer les poètes, Lemaire, car la muse aux beaux yeux vers la clarté les suit, tandis qu'oubliant l'heure et le temps qui s'enfuit, la folle humanité caresse une chimère. Quand le muet oubli nous tend sa coupe amère, leur voix seule persiste et n'est pas un vain bruit. Achille ne serait qu'un spectre de la nuit, s'il ne revivait pas dans la chanson d'Homère. Sage artiste, en dépit des frivoles rumeurs, tu veux fêter encore chez les derniers rimeurs le don mystérieux des vers et de la métrique. Mais ton nom durera plus fort que le hasard, car tu resteras cher à la muse lyrique, pour avoir ravivé le laurier de Ronsard.
à Jules Clay. Artiste, votre nom de savant typographe emplit tout l'univers de sa belle rumeur. Mais vous savez aussi, bon poète et rimeur, dompter le blanc cheval qui hennit et qui piaffe. La muse a devant vous détaché son agrafe. Les vers que vous signez, Jules Clay, imprimeur, n'égalent pas le charme et la joyeuse humeur de ceux au bas desquels est mis votre paraphe. Pour honorer Phébos, le céleste imposteur, vous génissez la plume avec le composteur, et de toute façon nous aimons à vous lire. Maître, vous mariez ainsi, pour me ravir, le plomb victorieux à l'or pur de la lyre, et le métier d'Horace au grand art d'Elzévir. À Gabriel Marc. La rime est tout, mon cher cousin Gabriel Marc. Elle est l'oiseau qui passe et dont l'aile nous touche. Elle est la pourpre en fleurs que Rose a sur sa bouche, quand l'Orient Watteau nous entraîne en son parc. Quand l'étranger, Talbot ou Suffolk ou Bismarck, boit le vin de nos cèpes et dans nos draps se couche, la rime éclate alors, vengeresse et farouche, comme la claire épée au poing de Jeanne d'Arc. Aimons-la d'un cœur libre et d'un esprit agile, car la rime est pour nous le code et l'évangile, et le degré qui monte au paradis du ciel. Mais la lyre est malade en ce temps réaliste. C'est pourquoi soyons bien nos rimes, Gabriel, au fier nom d'ange, Marc au nom d'évangéliste. Le musicien. C'était un grand vieillard à chevelure blanche. Il portait haut son front, neigeux comme les fleurs d'avril, et plus profond que ceux des oiseleurs, ses yeux pensifs étaient du bleu de la pervenche. Sur un violon jaune, sa tête se penche. Il improvisait, fier, défiant ses douleurs. Beau de l'émotion qui ruisselait en pleurs, son archet tremblant comme l'eau d'une branche. Tel par ce rude hiver, pâle de froid, transi, sur la corde sonore au frémissant ainsi, tout ce qu'en gémissant notre espérance nomme. Disant les vains efforts, la soif du beau, l'amour, et toute la bataille effroyable de l'homme, il chantait, le portier l'a chassé de la cour. L'échafaud. Horreur. À l'heure même où, du poteau qui bouge, rajustant les étais avec un soin jaloux, ces êtres, dans le bruit des marteaux et des clous, dressent sinistrement cette machine rouge. À l'heure où de Charonne et du petit Mont-Rouge viennent ces curieux, Bohème et Filou, qui se rapaisent, plus féroces que des loups, du festin qu'a voulu l'insatiable gouge. À l'heure où, devançant le matin hasardeux, ils se sont réunis pour ce complot hideux, des mères sous les yeux de cette même aurore, mettent dans cette vie, hélas, pleine de fiel,
de beaux petits enfants sur lesquels brille encore la majesté de l'ange et le reflet du ciel. La blanchisseuse. Parmi les nymphes, clair et souriant et sain, près du bel Eurotas, où glissent quelques voiles, déesse, elle eut jadis régné, nue et sans voile, laissant le vent mêler ses cheveux à dessein. Robuste, elle a des bras d'Amazone, et son sein, aigu, son jeune sein brillant comme une étoile, dessine un point saillant sur la robe de toile qui moule de son corps le ferme et pur dessin. Un vieillard libertin, que sa grâce émerveille, lui murmure des mots ignobles à l'oreille, mais sans avoir souci de ce piteux lin d'or, qui la suit et la lorgne avec des airs de singe. Elle va d'un pas libre, et sur ses tresses d'or, superbe, elle porte un grand paquet de linge. Le pompier. Un œil crevé, le front déchiré par les flammes, n'ayant plus qu'un peu de vie en son œil blanc. Ce pompier tout couvert de poussière et de sang expirait dans la nuit et dans la boue infâme. Ô philanthrope ému, tandis que tu déclames, une poutre embrasée avait troué son flanc. Pour la première fois ayant quitté son rang, il s'en allait, tragique et seul, où vont les âmes. Au bord du lit de camp, dans le poste éveillé, pour l'accueillir, son bras velu traînait, souillé, partout d'un sang épais et noir, comme une lie. Je voyais près de moi pendre ce bras guerrier, et j'ai lu, pour la vie amour à Rosalie, inscrit en rose dans un rameau de laurier. La danseuse. À Henri Regnault. Salomé, déjà près d'accomplir son dessein, sous ses riches paillons et ses robes fleuries, songeait, l'œil enchanté par les orfèvreries, du riant coutelas vermeil et du bassin. Sa chevelure éparse et tombant sur son sein, la danseuse au front brun, parmi ses rêveries, regardait le soleil mettre des pierreries dans les caprices d'or au fantasque dessin. Mêlant le chrysoprase et son fauve incendie, au saphir où le ciel azuré s'irradie, et le sang des rubis aux pleurs du diamant. Comme c'est votre joie, ô fragile poupée, car vous avez toujours aimé naïvement les joujoux flamboyants et les têtes coupées.
à Charles défaussé. Puisqu'il faut songer au trépas quand on a fini sa balade. Docteur, ne me guérissez pas. Depuis 30 ans, je suis malade. J'ai le mal divin et mortel d'aimer toutes les belles choses et de frémir comme à l'autel devant la majesté des roses. J'ai le mal de croire au ciel bleu où, quand ma raison perd ses voiles, je vois distinctement un Dieu mener les chariots d'étoiles. Dans mon délire, je revois ces longs fleuves bordés de vignes, où les flots à la douce voix charmaient les lauriers et les cygnes. Et je cherche l'horizon pur, où, dans leur grave symétrie, blanchissaient, éclairant l'azur, les temples et les théories. Ne me guérissez pas, docteur, pour qu'ensuite je me promène, insoucieux et triste acteur, au milieu de la farce humaine. Si jamais, sous un vil manteau, histrion des frivolènes, je me mêlais sur un tréteau aux 10 heures de paroles vaines. Si je devenais comme eux tous, un bouffon que la muse évite, accourez alors, hâtez-vous, cher docteur, guérissez-moi vite. Le bon critique. Au-dessous de Sénac, dans le vert oasis du château de Wartburg en l'an 1206, le comte palatin Hermann, le fier landgrave de Thuringe et de Hesse, ayant fort bonne cave, réunit près de lui 4 beaux chevaliers, poètes honorant ses murs hospitaliers, chanteurs de noble sang, quand tout lieu accompagne les louanges, fameux dans les cours d'Allemagne. C'était Walter von der Vogelwed, Reinhard de Swedzen, de l'enfance illustre dans son art, Wolfram de Schönbach, puis ce gentilhomme insigne, Henri Schreber, un aigle avec la voix d'un cygne. Ces bons seigneurs, sans nul souci malencontreux, s'accordaient à merveille et vivaient bien entre eux. Ainsi que des oiseaux chanteurs se désaltèrent, dans le même ruisseau limpide, ils supportèrent, sans se croire offensés par la comparaison, qu'un jeune homme, officier obscur de la maison, du landgrave nommé Bitterolf, osa même s'essayer après eux dans mains et mains poèmes. Mais alors que Henri d'Ofterdingen, bourgeois des Sénac, vint parmi tous ses cousins et rois, chanter aussi devant le comte Hermann, leur rage éclata, leur colère alla jusqu'à la rage, et parfois leurs couteaux brillèrent dans le Val. Or, n'ayant pu chasser ni tuer leur rival, qui brillait auprès d'eux comme une fleur dans l'herbe, ils lui firent l'honneur de ce défi superbe. « Luttons », lui dirent-ils, une fois tous les 6. Et qu'ensuite, pour prix, la duchesse offre un lys au vainqueur, mais qu'aussi, tenant en main sa corde, le bourreau soit présent, et sans miséricorde, qu'il pende, balancé dans l'azur enchanté, celui qui devant tous n'aura pas bien chanté. Henri d'Ofterdingen les avait laissés dire. Il accepta leur offre avec un beau sourire, et le combat eut lieu devant toute la cour. Les habiles rythmeurs s'enflammaient. Tour à tour, ils chantèrent l'orgueil de leur prince, l'empire de la croix, Dieu clément pour tous ceux qui respirent, les mystères cachés dans la tour de Sion.
Comment au ciel, après la résurrection, le corps pur et sans tache à l'âme se marie. Les anges et surtout les gloires de Marie, qui tient victorieuse entre ses doigts vermeils des lys dont la splendeur efface les soleils. L'art était plein de chants comme un ciel qui s'embrase. Les princesses, les ducs ravis, pâles d'extase, souriaient, cependant que l'honnête bourreau écoutait, rassemblant ses muscles de taureau. Et d'un œil exalté, comme un grec des vieux âges, approuvait les beaux mots et les fières images, et les coups d'aile en plein éther. Mais quand le vol du poète alangui venait raser le sol, avec lequel jamais un oiseau ne s'accorde, ce critique ingénu, le vent en l'air s'accorde, semblait dire « Je crois que voici le moment ». Oh, souvent, cœur naïf, quand si violemment nous meurtrissons le ver qui boite, et sans mesure, quand nous violentons le maître et la césure, comme un vent furieux tourmente l'eau d'un lac, je pense à toi, brave homme, au bourreau des Senecs. À la jeunesse. Prologue pour La vie de Bohème, au théâtre de l'Odéon. Mesdames et messieurs, nous vous donnons La vie de Bohème, une pièce où le rire et les pleurs se mêlent comme au chant. Notre âme est ravie, les larmes du matin brillent parmi les fleurs. Pour dire ce refrain des amours éternels, deux amis aux douleurs, séparés aujourd'hui, naguère unissaient leurs deux voix fraternelles, puisque l'un d'eux s'y tue, ne parlons que de lui. Merguer, esprit ailé, poète ivre d'aurore, pour muse eut cette sœur divine du printemps, la jeunesse, pour qui les roses vont éclore, et pour devise il eut ces mots sacrés, 20 ans. C'est pourquoi, tout heureux de se regarder vivre, toujours les jeunes cœurs de 20 ans aimeront ces filles du matin qui passent dans son livre et meurent sans avoir de rides sur leur front. Qui ne les adora, ces fleurs de son poème, qui de nous, aux rêveuses mimi, énamourées encore sous le frisson suprême, n'a dans un rêve ardent baisé ton front blémi. Et toi, musette, reine insoucieuse et folle, qui n'a cherché tes yeux, qui n'a redit ton nom, qui, sur ta lèvre ouverte au vent, rose corolle, ne retrouve à la fois Juliette et Manon. Oui, tant qu'un vin pourpré frémira dans nos verres, ces fillettes vivront, couple frais et vermeil. Pourquoi? C'est qu'elles ont l'âge des primevères et l'actualité du rayon de soleil. Le livre un soir devint une pièce applaudie, et même fit fureur autant qu'un opéra. Le miracle nouveau de cette comédie, ce fut qu'en l'entendant, l'on rit et l'on pleura. On s'étonnait surtout qu'en des scènes rapides, l'esprit, versant la joie et l'éblouissement, avec son carillon de notes d'or splendides, put laisser tant de place à l'attendrissement. Puis l'œuvre, que le temps jaloux n'a pas meurtri, de théâtre en théâtre a suivi son destin, mais elle trouve enfin sa réelle patrie, en abordant ce soir au vieux pays latin. Ô vous en qui sourit l'avenir de la France, aux jeunes gens, merguer calme, vaillant et doux, nous versez en pleurant le vin de l'espérance. Où serait-il compris si ce n'est parmi vous? Il fut des vôtres, car il eut le fier délire du noble dévouement et des belles chansons.
Je devine bien que vous allez lui dire « Reste avec nous, c'est bien, nous te reconnaissons. » Il fut de votre race, aux nations choisies. Il se donnait à vous qui, malgré les moqueurs, ne déserterez pas la sainte poésie, et dont la soif de l'or n'a pas séché les cœurs. Comme sa comédie où, voilée de tristesse, murmure sous les cieux le rire aérien, est à vous, bataillon sacré de la jeunesse. Nous vous la rapportons, reprenez votre bien. Le poète pensif qui vous donna la vie de bohème adora dans ses rêves d'azur la gloire, cet amant ardemment poursuivi et toujours se garda pour elle honnête et pure. Ces héros sont parfois mal avec la fortune, vous les voyez soupant au milieu des hivers, d'un sonnet romantique ou bien d'un clair de lune, mais fidèles, mais vrais, mais indomptés, mais fiers. Leur château éclatant, fait d'un rêve féerique, n'ont encore été vus par nul historien. Ils sont bâtis dans une Espagne chimérique, mais enferment l'honneur, sans lequel tout n'est rien. Vous recevrez chez vous ces hôtes en liesse, comme des voyageurs qui parlent d'un ami. Oui, vous applaudirez et l'esprit de la pièce, et votre doux mergueur à présent endormi. Et vos regrets amers pour ce jeune poète, emporté loin de nous par un vent meurtrier, à salir à présent détendus et muettes, ne refuseront pas quelques brins de laurier. Car vous êtes de ceux dont la pitié profonde garde les verts rameaux qui croissent sous le ciel, pour les penseurs trop vite exilés de ce monde, et pour ce que les morts nous laissent d'immortels. Le théâtre, à Jules Bonnassy. Lorsque j'entends ces mots magiques, le théâtre, un univers diffus, charmant, plus varié que la vie, effrayant, gracieux et folâtre, m'apparaît aux splendeurs des rayons mariés. Ce sont les vendangeurs de la joyeuse éthique, couronnés de feuillages, ivres des plus doux vins, aux quatre vents du ciel jetant l'ode emphatique, s'échille au front nu, menant les cœurs divins. Ce sont les demi-dieux, les chanteurs, les génies, livrant au destin sombre avec leurs plaies au flanc, les Orestes plaintifs et les Iphigénies, les Oedipe fous aveuglés par le sang. C'est cet archer vainqueur de la foule profane, sachant faire obéir la flûte de Roseau, et la lyre, les vers du sage Aristophane, célébrant la fierté superbe de l'oiseau. C'est le grand créateur mystérieux, Shakespeare, s'élançant comme un dieu par son hardi chemin, animant la forêt qui parle et qui respire, de ses doigts rêveurs pétrissant l'être humain. C'est le crime, l'erreur, la fureur, la folie. C'est Lear dont l'ouragan fait voler le manteau. C'est Hamlet se roulant sous les pieds d'Ophélie. Ce sont les rois jaloux aiguisant leurs couteaux. C'est Doucing éploré, la pâle Desdémone. C'est Imogène errant sous les chênes profonds. Et c'est Titania, pareille à l'anémone, baisant le front de l'âne avec des cris bouffons. C'est Orlando semant les diamants de l'Inde, et les perles de Phire en sa folle chanson, et tressant des sonnets fleuris pour Rosalinde, cette capricieuse, habillée en garçon. C'est tout le peuple étrange, à son rêve docile, et brillant des rubis célestes du matin, comme Molière amena de la verte Sicile, et que sa fantaisie a vêtu de satin.
étalant son manteau comme les pans leur queue, et versant la folie en ce coupe où je bois, s'escapant, blanc de neige, orné de quilles bleues, avec sa barbe folle et son poignard de bois. Isabelle, Agnès, ce sont les jeunes filles dont Valère chérit les fronts délicieux. Ces Zerbinettes, c'est le roi des mascarilles, faisant tourbillonner sa pourpre vers les cieux. Ce sont les Agipans, les nymphes, les déesses, les Turcs, les Espagnols, les Poitevins dansants, que le songeur, suivi d'ombre enchanteresse, évoque au pied du roi Louis, ivre dansant. C'est Tartuffe, essayant les poisons qu'il mélange, c'est Don Juan que meurtrit le désir, ce vautour, et qui sur sa paupière et sur son front d'archange laisse voir la brûlure affreuse de l'amour. C'est Regnard, plein d'ivresse, avec son légataire, et Lisette et Crispin, vêtus du noir manteau. C'est Marivaux pensif, embarquant pour Cythère, Dorante et Sylvia, costumées par Watteau. C'est Talma, dans Néron, gardant sa noble pose, laissant rugir sa mère et, calme sous l'affront, jouant avec un bout de son écharpe rose. C'est Mars au beau sourire, avec sa rose au front. Puis c'est le drame, avec son extase féerique, ressuscité, rayant les cieux de son grand vol, et planant la voix du poète lyrique. C'est Marion Delorme, et Blanche et Donna Sol. C'est le vieux Job chargé d'attentats et de gloire. C'est Thisbe menaçant par la voix de Dorval. C'est Ruy Blas déchirant sa pourpre dérisoire. Et le vieux Frédéric, demeuré sans rival. Puis Esther murmurant ses plaintes sous le cèdre. Jeanne d'Arc inspirée invoquant Saint-Michel. Pauline s'élançant vers Dieu. Camille, Phèdre, c'est l'éblouissement tragique. C'est Rachel. Elle est, courant, la haine au front, sur le rivage, Hermione, mêlant sa plainte au flot moqueur. Elle est Chimène, ayant sa fierté sauvage, une goutte de sang de taureau dans le cœur. C'est Musset, toujours beau de sa douleur insigne, brodant de perles d'or quelques vieux fabliaux, par la voix des acteurs disant un chant de cygne, et versant sur nos mains les pleurs de Célio. C'est le sombre Anthony poignardant son Adèle. C'est toi qui meurs si jeune et qui l'humilia. Amante, courtisane au front chaste et fidèle. Marguerite, portant les blancs camélias. C'est Jocrisse, ingénu comme une fille, et rouge, comme un coquelicot dans les blés de Cérès. Et que, pour nous ravir, dans notre horizon bouge, font si spirituel Arnal et Gilles Pérez. C'est le grand Bilboquet dans son carrick noisette, ou montrant le pourpoint du farouche espagnol, et jouant de son nez comme d'une musette, c'est Prud'homme, rayant l'azur avec son col. Enfin c'est, tout souillé par les fanges nocturnes, et tournant dans ses doigts son lorgnon radieux, Robert Macaire avec ses souliers à cothurnes et son pantalon fait de la pourpre des dieux. Et sur cette mêlée étrange et surhumaine, près des astres d'argent montrant leurs pieds nacrés, les sœurs aux belles voix, Thalie et Melpomène, planent dans la splendeur des vastes cieux sacrés. Celle-ci, furieuse et montant la chimère, et celle-là, Pégase au regard meurtrier, l'une jetant des fleurs sur les pieds nus d'Homère, et l'autre couronnant Rabelais du laurier. À Eugène Delacroix.
strophe dite par Mounet Sully pour l'inauguration du monument élevé à Eugène Delacroix. Ô Delacroix, songeur, poète, âme, génie, magicien vibrant d'orgueil et de courroux, calme, fier, évoqué de la nuit infinie, peintre de l'idéal, te voici devant nous. Tes mains ont loin de toi rejeté le suaire, et toi, le conquérant, jadis persécuté, grâce à la piété du hardi statuaire, te voici, tu renais pour l'immortalité. Terre et cieux, tu prends tout dans ton vaste domaine, et si la clarté brille en ton œil enchanté, c'est que tu te donnas la souffrance humaine. Le poème divin, c'est toi qui l'as chanté. Massacre, guerre, amour, fragilité, démence, tu peignis tout, le sang porphré comme les fleurs, et l'enfer et l'azur, et dans ton œuvre immense, l'héroïque pitié lave tout de ses pleurs. Ah, l'avenir, le grand avenir magnanime, est pour celui qui porte une plaie à son flanc, qui ne peut pas voir un condamné sublime sans laver ce martyr avec son propre sang. Il vivra, celui-là qui jette, comme Orphée, une plainte que rien ne saurait apaiser, et qui, domptant d'abord sa colère étouffée, pose sur chaque plaie un fraternel baiser. Ô peintre, la couleur sereine est une lyre, elle dit le triomphe à l'horreur pareille, et l'épopée au glaive ardent et le délire du beau qui resplendit comme un rouge soleil. Ô Delacroix, parmi les pages qui illuminent ton âme, il en est une où, furieux encore, Apollon, clair vainqueur de la nuit, extermine les monstres des marais avec ses flèches d'or. Haine, ignorance, erreur, tous les bourreaux de l'âme, les mensonges avec les trahisons rampants, le Dieu tué et détruit, s'envolant dans la flamme, tout ce tas de crapauds hideux et de serpents. Ce Dieu, c'est toi, vivant dans la clarté première, chassant l'obscurité détestable qui nuit, ô toi qui t'enivras de la pure lumière, et qui n'eut jamais d'autre ennemi que la nuit. Mais tu peignis aussi, pur en ces chastes lignes, caressé par la brise et par le doux écho, un jardin où parmi les lauriers et les cygnes retentissent les vers d'Homère et de Sappho. C'est là que, maintenant, rassasié de gloire, tu contemples, superbe et d'un regard vainqueur, les bosquets verdoyants et le temple d'ivoire. À côté de Hugo, cet Échille au grand cœur. Le statuaire, en qui l'espérance tressaille, a modelé pour nous ce beau front sérieux. Ta lèvre au pli songeur, tes cheveux en broussailles, et sous tes fiers sourcils tes yeux mystérieux. Et nous te saluons d'une ardente louange. Ô toi qui fus ému, grand homme, et qui pleura, ô traducteur du verbe égal à Michel-Ange, qui prit le feu du ciel et qui t'en empara. Maintenant que ton œuvre austère et magnifique brille dans la lumière et l'éblouissement, et que, dans la verdure et l'ombre pacifique, un flot mélodieux baigne ton monument. Notre appel triomphe ainsi que notre mère, et, tressant pour ton front des lauriers toujours verts, cette fille, d'hélas, ta nourrice et ta mère, la France avec orgueil te donne à l'univers. L'âme victorieuse du désir. Le Dieu désir, l'archer sauvage, qui rit,
Sur un gouffre penché, a longtemps dans un dur servage, tenu la tremblante psyché. Bien longtemps il l'a torturée, piquant son sein charmant et beau, avec une flèche acérée, ou la brûlant de son flambeau. La traînant dans l'herbe fleurie, folle sous son bras souverain, il l'a déchirée et meurtrie, avec de durs liens d'airain. Encore rouge de sa brûlure, au noir crime inexpié, en marchant sur sa chevelure, il l'a longtemps foulée aux pieds. Et puis, mourante, échevelée, plus pâle que le nénuphar, il l'a, dans sa rage, attelée, comme une cavale, à son char. Et devant lui, de cette vierge, faisant sa proie et son jouet, au bord du fleuve, sur la berge, il l'a chassée à coups de fouet. Et vainement l'humble victime, dans ses horribles désespoirs, adjurait le grand mont sublime et les bois frissonnants et noirs. La nature, que rien ne touche, parmi les rochers arrogants, la regardait passer, farouche, dans les cris et les ouragans. Et le vent courait dans les chênes, et l'imprécation des flots étouffait le bruit de ses chaînes et la rumeur de ses sanglots. Mais, longtemps mordu et fouetté par les souffles éoliens, Psyché s'est enfin révoltée, elle a brisé ses durs liens. Et trouvant une force étrange pour l'arrêter et le saisir, elle a renversé dans la fange et terrassé le dieu désir. Tordant sa bouche purpurine, elle a, d'un beau geste moqueur, broyé du genou la poitrine de son implacable vainqueur. Et dans sa fureur vengeresse, elle a, guerrière au dos œil bleu, fustigé de sa blonde tresse, le visage du jeune dieu. Relevant son front misérable, elle a, riant au ciel serein, brisé l'arc fait en bois d'érable et les flèches lourdes d'airain. Puis, fière en sa métamorphose, qui semble un éblouissement, elle a, sous son divin pied rose, éteint le noir flambeau fumant. Et maintenant le Dieu l'adore, lui, le cruel désir, touché par la grâce qui la décore, il suit la trace de Psyché. Il lui dit, ô ma jeune amante, ô mon trésor, ô mon seul bien, parle-moi de ta voix charmante, je t'obéirai comme un chien. Tes colères seront mes fêtes, laisse-moi te parer de fleurs. Ces blessures que je t'ai faites, je les laverai de mes pleurs. Tu m'as dompté, vierge farouche, comme je domptais les lions. Ouvre les roses de ta bouche, parle, où veux-tu que nous allions? Alors, oubliant ses désastres, tournant ses yeux de diamant vers l'azur où brillent les astres, Psyché lui dit, ô mon amant, puisque nos regards se décilent, traversons les terres héritées, allons jusqu'au séjour où brille la justice et la vérité, où l'être enfin se rassasie, délivré des âpres douleurs, où les dieux goûtent l'ambroisie en contemplant de rouges fleurs, et savent ce que l'âme ignore, et dans un ineffable jour, sans crépuscule et sans aurore, s'enivre de l'immense amour. Elle dit, et le Dieu l'embrasse, ils la tiennent d'un bras ferme et sûr, et tous les deux laissant leurs traces lumineuses au subtil azur. Cherchant par-delà les étoiles le clair Éden où, pour l'esprit, enfin délivré de ses voiles, l'extase, ainsi qu'un lys, fleurit. Et le flot où l'âme se noie, dans le bonheur essentiel, il s'envole, pâle de joie, jusqu'au fond des gouffres du ciel.
l'apothéose de Ronsard, prince des poètes français, à Prosper Blanchemin, le pieux éditeur de Ronsard. Ô mon Ronsard, ô maître, victorieux du maître, ô sublime chanson de la chanson, divin porteur de lyre, que voulurez lire, pour goûter leur douceur, les chastes sœurs. Toi qui, nouveau pain d'art, de l'art savant et rare, de Phobos Saint-Tien, faisant le tien, à l'ivresse physique de ta folle musique, sagement mêlée, le rythme ailé. Père, que ma louange te célèbre et te venge, et, comme vers mon roi, monte vers toi. Mais que dis-je, l'envie qui déchira ta vie ne mord plus de bon cœur, ton pied vainqueur, et, nette de souillure, ta belle gloire pure va d'un nouvel essor aux astres d'or. Ton nom deux fois illustre a retrouvé son lustre, comme il l'avait jadis, autant délices. Et toi, dans l'aube rose, de ton apothéose, tu marches, l'œil en feu, ainsi qu'un dieu. Tenant ton luth d'ivoire, près d'une douce loire, à la berceuse voix, je te revois, dans un jardin féerique, où le troupeau lyrique enchante de tes vers les bosquets verts. Là, du bel étonnore, et je retrouve encore, près de cette belle eau, Rémi Bello, et Pontus et Jodelle, et Dora, ton fidèle, et ce chanteur naïf, le vieux baïf, avec eux, ces déesses, les hautaines princesses du temps pur des Valois, suivent tes lois, et servent ton Hélène à la suave haleine, de qui la lèvre leur semble une fleur, et Cassandre et Marie, qui, rêveuse, Marie, la rose dans sa main, au blanc jasmin. Mais Vénus parmi l'herbe est aussi là, superbe, les fleurs, pour la parer, la serrer. Leur ombre sur sa joue, quelquefois elle joue avec l'arc triomphant de son enfant. Et les saintes pucelles, qui mêlent d'étincelles et de feu adoré, leurs crins dorés. Levant leurs bras d'albâtre, vous suivent, cœur folâtre, de votre voix épris, dans ces pourpris. Mais voici que tu chantes, et tes strophes touchantes déroulent leurs accords, divins, alors. Ronsard, tout fait silence, la fleur qui se balance, le ruisseau clair, l'oiseau et le roseau, le fleuve à la voix rauque, montrant sa barbe glauque, fait taire les sanglots de ces grands flots. Dans les cieux qui te fêtent, les étoiles s'arrêtent et suspendent les airs de leur concert. On n'entend que ton ode, qu'après toi, dans le mode ancien, le cœur ravi, chante à l'envie. Et chacun sans regret, Hélène, Cythérée, déesse de la cour, enfant, amour. Muse aux belles bouches, les astres farouches restent silencieux au front des cieux.